Awe ta tin e votashon riba e presupuesto di kaso akinan 2023 i for di inisio nos a splika pakiko nos no ta di akuerdo ku e prosedura ku el a kana. I den esaki nos a splika ku loke gobièrnu a entregá komo presupuesto i loke el a haña komo konseho di Raad van Advies no ta e mesun dokumento ku al final a keda tratá i ku tabata karesé ku no ta tin dus e konseho di Raad van Advies ku mester tin segun konstitushon. Esei ta full esensia pakiko nos a protestá, pasobra mester kana segun lei. I nos a eksigí esaki, pidi esaki, manda karta i dos minister a kontestá, den kaso akinan minister president i minister di Finansiën, ku nan no ta haña nesesario pa laga CFT wak e, ni tampoko pa Raad van Advies duna su konseho. Konsekuentemente, nos a mustra ku nos no ta di akuerdo, nos a asistí tur dia na parlamento, kontrario na loke gobernantenan i koalishon ta bisa, tur dia nos a bin trabou, nos ta traha den frakshon, nos ta skucha reunionnan, nos ta volg tur kos, solamente ku nos no a debatí den sala, pasobra nos no ta di akuerdo ku e prosedura i nos no ke ta parti di algu ku no ta legal i ku ta kuadra ku nos konstitushon, den e kaso akinan no ta kuadra. Ke men konsekuentemente, den dianan ku a pasa, nos a tende hopi bai bin over di nos presensia si òf no. Mi tin ku bisa, manera mi a menshoná kaba, presensia den parlamento, no solamente nos ta firma ku nos t'ei, bo por ta anywhere den parlamento, bo por ta den e kushina, bo por ta den e wc, bo por ta den e baño, bo por ta den bo fractiekamer, den tur esakinan bo tin microfon ku bo por sigui e reunion, wherever ku bo ta. Ke men nos a sigui e reunionnan. Awor aki nos a vota. Awe nos a vota kontra e presupuesto, klaro, i nos a splika pakiko i pa loke ta den e kaso akinan e moshonnan ku a wòrdu presentá, nos frakshon di mas a vota riba e moshonnan, algun pro, algun kontra. Mi por bisa en korto pakiko. Nos a vota pro un moshon ku tin pa loke ta e kasonan di suisidio, ku ta, ya, un problema mundial, pero na Aruba tambe bo tin esakinan ta tuma lugá i kaminda ku ta wòrdu pidí na gobièrnu pa bin ku un plan, un plan bo por bisa, ya, multi, un multi benadering pa loke ta e problematik ku tin i tambe naturalmente pa bin ku konsientisashon riba e tema aki pa e bira un tópiko ku eventual por papia riba dje, pasobra manera bo sa awor aki hopi bes ora esaki pasa e no ta ni wòrdu menshoná den media, ta keda un kietut riba e tópiko aki i bo no ta haña sa ku un persona no ta na bida mas pa via di kaso di suisidio. I di otro banda, aunke ku ta algu delikado, pero di otro banda e ora pueblo no ta konsiente di kuantu kaso tin i kuantu problema tin i kon profundo esakinan ta. Ke men e moshon aki, frakshon di mas a duna su sosten p'e.